Nare korokwa ng'a clerk interpreter. Ase ekoti bono. Ase ekoti igo translation tware gokora korwa ekingeresa gochia ekegusii, na korwa ekegusii gochia ekengeresa. Igo tware gotara na omo ama ama amagistrate baria abajaji baria, mpaka Sorotigi, mpaka Koru, mpaka rim kwerende Rumbwa, mpaka Muhoroni, chikoti chiria chia isiko tware gotara, nabo tware kogenda barabwo inchera kogacha. Tore kogamba kogacha, basi bono nari bantebetie ng'a omonto narenge sobo ore korokwa ng'a Nelson, orenge one arm, one eye, one leg, lakini iga arenge Obwate okoboko okomo okogoro okomo, na erieta erimo, na eri- na eriso erimo. Iga arenge omoami oria orenge very important, famous, bono nere ore korokwa Nelson. Erieta riria rikakogokia abwo Erieta abwo. rikangokia bono inche aba nkorokwa Nelson. Bono kwabeire Nelson Onkwae Monari. Eh. Gwakorire korwa esukuru 1947, gwasoire emeremo, gwachakire konyora akamoshahara kao gake gake iga. Eh. Chibesa renge kwaetwe chitang'ani omoshahara omotang'ani kegima. Ritang'ani kegima ekiagera nachiete nkebundisa typing, inche bono nare korikwa omoshahara omonene, abakarani nigo bare korikwa siringi sitini, sixty. Omotienyi sixty. Omotienyi, lakini inche narikire 120, 120, sababu ninabwate Equalification ya typing. Na egesongo nkwamaete kabisa. Na egesongo namanyete. Eh. Bono omwaka oyo iga oyo ekero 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 ochagete korikwa gose origete orikire egasi kegima ritang'ani kegima omwaka ki oyo? Omwaka nachagete nkwa 1948. 1948 naki orikire egasi Nari entang'ani. inche ndikire ekero epaara ekoremwa Limuru, ekero eko ekorosigwa na abasongo barwete South Africa, baria bare koyerosia gochia. gochia Nairobi. Erinde aria inchera aria ase akorokwa Ngenia ang'e na Limuru epara, ase chipara chiria chiatamekirete egekonde kogenda Limuru na eye ekogenda Nairobi, aria obogati gati boria, aria noo ekambi yaito yarenge. Ekambi eyio yarenge enene ya abakori egasi, abakori abwo egasi nabwo abwo narenge omonene omokarani. Nkoba nkoreta endagera korwa Nairobi, narete chinyama, ekwende esukari, echumbi, ekwende ching'ende, ebinto bitano korwa Nairobi na obosie. Na bono eration eyio twamanya kobagabera, twagabera abanto. Basi bono nabo tware kobagabera omosike esukari entigarire nyomba, nonya na chitebe ibere isato. Na ase ogosoma kwa esukuru agatogera magega ake, omo omo oyonde omo oyokorokwa ng'a nere Lawrence Sagini. Lawrence Sagini mosomete nere, koreng'ana na omogano oo o magega, mwasomete nere, ng'ai mwasomete nere gose ng'ai mwaumeranete Sengera nere? abwo esector, naende ere iga are gochera enyange, ere bono intwe intwe ntukanya nturarina nyange nturamanya. Bono naende iga achiete akakora emistake gose inki, akarokera nyagetari. Igo bono ekero arokera nyagetari, Mochiete buna are na isiko aa. bono abana aba bare komorama ng'a aye arogete bori, tango torore. Ekeene nkwarogete naki kwa naki kware koroka nyagetari otagende otererwe buna bare bagotererwa. Bono aye aye mbosa. Igo mogasoma nere Igo sector. igo aba ekero bamochaete inche namochaete, inche bono twarenge obosani, ekero twarenge obosani nabo are kondiria enyange gochia se gochia manga manga echiro, aria manga echiro nabo epara enchera yarenge egocha seito marogoba, ntirimbokia igo gochia aria nchia natirimboka nacha nka. Igo Lawrence Sagini mosomete nere esector esector yoka. Esector yoka nero twasomete komo. Na iga iga bono Gitunguri ase abanto mbare baria bono ba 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 baria batari abagusii, mbare oinyorete mwasomete nabarabwo? Abaikuyu, abaikuyu na abange barenge, lakini tinkobainyora bono. Nabo otabainyore bono. Bono torarigie.